Eesti mäng on taas täna õhtul teie ees . Meie armas publik , suur tänu , et te tulite . Neljapäeva õhtu on kätte jõudnud . kuidagi tuleb meelde , et mingit reklaami kuskil olen näinud . siin on baleriinid , ma ei tea . õhukesed baleriinid . võib-olla tugevad sellised mehed . no ma vaatan nüüd seda Indreku punast pead ja ma pakun , et see on Jorg . suvehääl me juurde ei jää .